Dale a tu cabello el cuidado intensivo que merece con Procapil. ¿Sientes que tu cabello está débil, opaco o sin vida? El tratamiento cuidado intensivo de Repair Therapy está diseñado y formulado para devolverle el brillo, la hidratación y el fortalecimiento a tu cabello. Este tratamiento repara tu cabello desde la raíz hasta las puntas, eliminando el frizz y la porosidad. Este es el tratamiento que tanto le urge a tu cabello.